អរគុណបាទជាបឋមខ្ញុំកាណាខ្ញុំបាទសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះភិរាមព្រះគ្រូអង្គសូមជម្រាបសួរអាដាមសៅចន្ទដេតហើយជម្រាបសួរលោកស្រីជាវិក្មិនជាពិសេសគឺសូមជម្រាបសួរបងប្អូនជនជាតិដែលកំពុងតាមដានទស្សនាកម្មវិធីសំឡេងទស្សជាតិយើងនេះបាទសូមអរគុណតកតងនឹងស្ថានភាពរស់នៅគឺសប្តាហ៍ថ្ងៃក្រោយពីជនប្រាច់ការរំលាយគណៈបកប្រជាជាតិហើយតាមធ្វើទុកបុកម្នេញប្រាក់នាំគណៈបកប្រជាជាតិក៏ដូចជាសកម្មជនហ្នឹងគឺខ្ញុំបានភៀសខ្លួនមកនៅប្រទេសអូស្ត្រាលីតាំងពីឆ្នាំ2017ក្រោយពីគេរំលាយគណៈបកប្រជាជាតិមកហើយមកដល់ពេលនេះគឺជិត4ឆ្នាំហើយបាទមកនៅស្រុកគេក្នុងភាពជាជនភៀសខ្លួននេះបាទតកតងនឹងស្ថានភាពកូវីដគឺនៅអូស្ត្រាលីឥឡូវនេះកំពុងមកឆ្លងហើយខ្ញុំកំពុងរស់នៅទីក្រុងស៊ីដនីហ្នឹងគឺកំពុងតែ lockdown គឺគេបាត់អត់ឲ្យដើរទៅណាទេប៉ុន្តែនៅអូស្ត្រាលីនេះរដ្ឋាភិបាលគេ lockdown ប្រជាពលរដ្ឋមិនឲ្យចេញដើរមិនឲ្យចេញប្រកបរបរអាជីវកម្មមិនឲ្យចេញទៅធ្វើការលើកលែងតែករណីការងារចាំបាច់ទៅពេទ្យឬអីមែនប៉ុន្តែប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់គឺរស់នៅដោយភាពកក់ក្ដៅបាទមិនមែនថាគេមិនឲ្យយើងចេញដើរហ្នឹងគឺយើងដេកព្រួយខ្លាចអត់អីហូបខ្លាចឈឺអត់មានពីណាមើលអីគឺអត់មានគិតរឿងហ្នឹងទេគឺគេអត់ឲ្យគិតទេគឺនៅស្រុកគេនេះគឺព្យាបាល free ពេទ្យគឺគេយកចិត្តទុកដាក់ណាគឺល្អណាហើយសេវាសង្គមគឺអ្នកដែលនៅផ្ទះទាំងអស់ដែលមិនអាចចេញទៅធ្វើការបានគឺរត់មិនចាំនិយាយមកថារត់មិនចាំហ្មងគឺគេឲ្យលុយយើងចាយគ្រប់គ្រាន់អត់មានថាបារម្ភថាអូគេឲ្យចាយវាមិនគ្រប់អីគឺខុសពីនៅកម្ពុជាដែលដឹកនាំដោយជនផ្ដាច់ការជាង40ឆ្នាំប្រទេសជាតិឃើញតែជួបការលំបាកជាពលរដ្ឋឃើញតែប្រឈមនឹងបញ្ហាជីវភាពរស់នៅជាពាក់អំណុលធនាគារពេលឈឺពេលអីមិនដឹងទៅព្យាបាលនៅឯណាព្រោះតែអត់លុយហើយមានតែអ្នកមានលុយនៅក្បែរជនប្រការជាពិសេសមានតែក្រុមគ្រួសារជនប្រការប្រហែលអ្នកហ្នឹងទៅពេលទៅឈឺរត់ទៅសិង្ហបុរីទៅថៃអីចឹងទៅពួកគេលួចជាតិលក់ជាតិហ្នឹងគេមានសល់លុយរាប់លានរាប់រយរាប់ពាន់លានដុល្លារអញ្ចឹងពេលឈឺក៏គេមិនមើលមិនព្យាបាលនៅស្រុកខ្មែរដោយព្យាបាលរដ្ឋក៏ដូចជាពួកជនរាជការជនពលរដ្ឋទាំងអស់ហ្នឹងដឹងថាប្រព័ន្ធសុខាភិបាលកម្ពុជាយើងគឺមិនផ្ដល់ការទុកចិត្តមិនផ្ដល់ការជួយជាក់ទៅឲ្យព្យាបាលរដ្ឋទេអញ្ចឹងឲ្យតែឈឺគេមានលុយគេចេញទៅក្រៅហើយអញ្ចឹងស្ថានភាពរស់នៅរបស់ប្រជាពលរដ្ឋនៅប្រទេសជឿនលឿនជាពិសេសប្រទេសដែលកាន់លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យគឺរស់នៅខុសគ្នាដូចមេដៃអញ្ចឹងពេលដែលខ្ញុំបានមកច្រកនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់គេក្នុងភាពជាជនភៀសខ្លួននយោបាយនេះគឺថ្មីបាត់តែយើងមិនមានសិទ្ធិពេញលេញជាពលរដ្ឋដូចគេតែយើងរស់នៅក្នុងភាពកក់ក្ដៅមួយដូចគេដូចឯងព្រោះយើងជាមនុស្សអាហ្នឹងតែលោកហ៊ុនសែនតែតែនិយាយថាសិទ្ធិរស់រៀនមានជីវិតគឺថាមនុស្សត្រូវរស់រៀនប្រកបទៅដោយសេចក្តីថ្លៃថ្នូរនិងភាពសុខដុមរមនាមិនមែនថាអូយើងមនុស្សមិនមានសិទ្ធិដូចគេពេញលេញតែគេរស់នៅផ្សេងយើងរស់ផ្សេងគឺអត់ទេគេមើលការបត្រូវយើងដូចគ្នាគេផ្ដល់សេវាដែលគេផ្ដល់ឲ្យប្រជាពលរដ្ឋគេយ៉ាងម៉េចគឺខ្ញុំទទួលបានដូចគេទាំងអស់អញ្ចឹងគឺអាហ្នឹងគេហៅថាសិទ្ធិរបស់ប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងប្រទេសកម្មលទ្ធិជាតិតៃជាពិសេសគឺក្នុងសង្គមប្រជាធិបតេយ្យគឺសិទ្ធិជាពលរដ្ឋគឺមានតម្លៃខ្ពស់ហ่ามันអាចកាត់ថ្លៃបានជីវិតមនុស្សយើងផ្ទុយពីអ្វីដែលលោកហ៊ុនសែនកំពុងធ្វើមកលើប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាសប្តាហ៍ថ្ងៃបាទជ
Chà, xong ở con lục nhân trả đại bàn cho rùm bỏ bỏ sai nó không cảnh đồng bồn. Nghĩa mặc lục chẳng để bình ta khang lục miền cả bị vật dạng định định này tớ chà. Ở con chán, chị bà thăm nà, xong khả phanh cùng con chạc cực cực bà ông, hay chìm hiệp xu bà bồn chân hôn chiết. Đây cũng phong tạm đàn, cạp xài rồi bỏ hơi phép lục thiên xăm xì. Thà nập hiệp, COVID nâu Canada nế cứ thà thu sáu cho anh hai nếu nít bản đề khoản hai dương mà đồng nhằm mày đáy vô đợt đầu nít chìa đầu có đau bản tài tạm rư cả cục rộng cả dự chất bốc đặc cả bực khịa rồi bỏ ơi nhẹ chùm đi anh kia bỏ kế để kì tại tại với cả update thì rõ thằng ai dương nguyên xâm xâm nửa thà sát thàn thiệp COVID nơi Canada ai nhưng tất cả từ hay dừng sát ngay đấy cứ thà dừng bài sấy phía ban chờ nơi tìm xa ấy nên dừng ai chung cùi bàn tóc ấy tơ để đôi đào mình chui chặt tập bài sát phía rồi vậy chả chẳng dừng chôn một đoạn thiên một đoạn dừng đồng bay dừng thu kịch phía xa tôi tìm một đoạn dừng khơi thà ở tu này tì nước nông bà tế mùi mùi miền chịp xế nẹp dưới thư bà tay tìm đoạn miền tu này tì thư áo bì chịp bà rộn miền phía bọc cả đào chẳng dừng khơi thà ta tu này tì rộ bò chả nẹ đồng hàng riêng nước nông bà tế đàl chô lư bà chịp thư bà tay đàl bà tế đàl dừng khơi bà nà bà tế nền nia được nước nông Canada nước nông Australia chịp xế tiết cứ dừng khơi thà ở đây sao tại ở lục lục và có ban chỉ chỉ nè đầm nang ở vị trí phù ruột không có thể cảm chỉ tạm đong chân miên cả ở du lịch khu nhận định đấy thật ta tu nịt ti này đầm nang vì miên sở ra sầm khăn nhận định đấy sầm rập vị trí phù ruột cha cùng điệp tới đó lục ngâm nhau tạm tạm đong cha ngâm nhìn cha có con bà cha bây giờ như em đi tập tê căn lực hiệp chia tập tái cứ nhớ đau từ lớp tập tê đại đo đầm lại từ hồi bị chia phần loại chế thủng bố bị chia thành tay ba đây đã bị chia phần loại chế thủng chẳng giữa cái tha đầm nang đi đại chia đầm nang hồi bị chia phần loại từ bậc tề cam bị chia giữa cứ đời xa dương thì bờ địa chia là chặt ba đây là dương miền sơn đại chẳng dương hào bị chia phần loại hào bị chia riêng chẳng hai bạn dương hai tha đầm nang đi đầm nang đi nó cứ ba đây tha đầm nang hồi riêng ai ai khai luôn chia đầm nang ao riêng ba nữa toa tay phải chia riêng được chia bọt nó bắt nó đòi chẳng bạn ai khai luôn chia đầm nang riêng hơn có đầm nang ao chia bọt nặng chẳng dương khai luôn chia đầm nang riêng chia đầm nang chia bọt nó này cứ miên tu là tí sầm khăn á đầm bay chui phải chia bọt nông nông sầm cùng chia đầm cái cứ phải chia bọt chỉ thôm thôi ở ngoài được không biết chun bao ôn chun chia khả đam chẳng hạn dương tầm nang ở chiều bắc cứ miền sạt sông khăn nâu nâu con ông sông công bị chia đập tài số tháp ta sạt sông khăn ấy con ông tua này tì chỉ nè tầm nang đến không vua dương tầm nang ở chiều riệp mẹ còn là tầm nang tơ thè đấy cứ dương thở đâm bằng cái sóc tốt rồi bóp về chiều riệp khi ông một lần chúng riêng chun bằng ôn ở vay để chia tu là tiên khăn robot làm nào riêng đâu và tây cam chia kiêm trang chúng riêng chun bằng ôn chun chia ông pi sẽ cam một phép ca nghe robot làm nào riêng đâu và tây osali khác không sang là phép covid nữa cứ ở ngay những khi ông đâu thì trong sự ní có phong ta ruột không sang phép cái hạt thành lọc đầu nó cứ miền tây mình đâu để miền cách cha trăm ba chỉ được ai chơi được đẹp bàn bạn tai bom phổ chống chiến tầm nắng riết cứ ác thiu à đời xa kia hai tháng sủng cung của phong tại chùa bị bạn chẳng qua tầm nắng ở vị trí của rót rót sai nè rót mơn rót sai nè qua một ai nó xem đôi vị trí của rót sầm mạnh bà này cứ qua thua sự cam một phía của rót ngày khi ông tam tam mơ sự cam một phía bom tầm nắng riết bỏ và tây Australia đó cứ kê do chất tụ đã ông pi sanh phía vị trí của rót cứ khang mà tên tăng pi sanh phía thứ tay ស្ថានភាពអ្នកឆ្លងអ្នកជំងឺស្ថានភាពរស់នៅរបស់ជាពលរដ្ឋស្ថានភាពជំនួយសង្គមអ្នកណាខ្វះអីអ្នកណាត្រូវការអីគឺសកម្មភាពទាំងអស់ហ្នឹងតំណាងរាស្ត្រធ្វើទាំងអស់ហើយតំណាងរាស្ត្រហ្នឹងគឺគាត់គេហៅថា
open mind cứ bao chất xem tập tua ca xoa cung ca xua ca bằng hai những cái tục của wall chưa bao rồi đại quạt chua ban nhà hàng cứ cái ba cái bắt đầu lấy tuổi sang chia xa thế này bắt đầu là phổ quan thế này nói xa thế này và chia bao rồi nó không đồng bon để kêu luôn đâu bạn đấy ha nó không đồng bon để quạt chưa đồng nàng nó cứ ai chạy toang tàu đồng nàng đi đồng bò quạt nó cứ cục pê về lia cục màu ở bố cái bắt đầu lôi chia xa thế này lấy từ nhà nó nè chấm rất tham ba rất có ra nhà thô đâu ở bờ tây Australia này mình ai ta mơ lông ca lục ba bọc chìa bọt hai ta đuối gì chẳng hơi bằng sản phía bọc nâu bọc chìa bọt bọc xe cứ kê rùa nâu bọc cọp tự nói thiếp sọc ở đông rùm mà nì bọc bọc chôn chết nâu bọc tê chương lươn cứ cái hào thay chùm nón chỉ vật á trâu ban đọc sai đỡ rọt chùm nón chỉ vật trâu ban đọc sai đỡ rọt cứ ban đây mà nuôi dưỡng ca mó miên chùm nón không chỉ vật cho mọi chùm mùi thì ra ca rùa nâu anh chỉ chấm nón chỉ vật bỏ dưỡng bằng hai cặp bẹt mà chấm nón chỉ vật bỏ dưỡng môi bằng hai cặp bẹt đó cứ nó vật tê chưa lớn cứ trâu ban đọc sai để rọt hơi bờ rọt rửa nhà thô mà đọc sai tầm nàng liền nó miền phía là cây thở tập phép cả nhà thô hãy chấm rơi nhỏ nhà thô đọc sai bằng hai chấm nón chỉ vật tê môi nó ở chung chia rọt để qua chụp bằng hai chấm hai ban chưa kê ọt miền đài bà rong tháo ở đây hôm nay bắt miền đa kia mình đang kết ưu lắm tôi đã sọt ngọn kia mình đang qua tháng ai bà này hôm đâu tích ọt ai hôm được ổng có ai ọt bắt đa kết bắt đa miền kết ưu lắm tôi đã sọt ngọn chúng nó chỉ vất tí tí cứ bằng hai sọc hai bị bảo bóp ổ chôn chết nó sọc mai dưỡng được vậy trong việc kháng đàm chứng cứ ọt sọc mai tục phải tỏ miền lui và dương chú phép kỳ xu tha miền lùi bóng hai trẻ ọt nè hả lâu tổng phép thử thư tay Covid sân tiết thư tay Covid năng thử bóng tiết phẩm bay thử đọc mơ đi tiết hình chăng mình tạm toàn bạn đang thay chữ ấy không thở chai lùi bạc đã hai nó sau kê cứ ba nhà hai sau hai bà lắng cứ thử đọc sai đỡ loạt cho ở nhà thò nó cứ ắt kết thay tê vòng vô trường chiếc tu bay cho chư tay cái đói chư khăn ta đói cứ ta đó cứ thở tập chia ba sẵn nè chúng ngứa chỗ bẹt cứ kết thở tập chia bà và ắt miền thở tháo xua pành hà đi pành hà đôi cứ kết thở sầm cua chỉ vật mà đủ sần chấm nón thì bay cứ chấm nón ca sắc xa là bọc cồn mà ca sắc xa bọc cồn nó cứ nấu và tay chuyên lớn cứ kê có free đấy và đôi bèn chẳng chấm chấm nón chỉ vật thằng ngon thằng thở mà đọt sai được rồi mẹ đôi nó sọc mai dương áo váy co dương thở đọt sai được luôn ấy vậy hà thật luôn thì bật luôn anh chắc nó bật tê kế và chưa bật kế cứ ạp miền đại khó làm vì bánh hà trong đó thì vẫn đang đến đời lại nó sọc không ai dương bình nó sọc không ai dương bình khi ông chụp riêng chôn bọc ôn chôn làm chiệt anh ấy đôi dương thà bò để hạ kê chôn anh đấy chó các được khi ông có nông tuôn là tí trẻ nẹ tập nàng đi hát bọc ôn chôn làm chiệt khi ông ban thẻ ạp hạ ca rây khi ông bản nè lọc ban thẻ ạp ai chưa chưa tha sạc cà rai lúc có cột bông tận mờ cà lai to này đã sạc cà rai nhiều lần khi ông phải qua tha phục khi ông chọn cho nó cứ lợn tí muối và lợn tí muối khi ông phải qua tha khi ông được tua phải khai rọt nấy nát cà nghe được khi ông vơ mình xong nó phải khai làm gì bỏ ô chưa làm chuyện phải khai nào đấy cứ phục cái gì ấy nó không có thể cảm chịu được và phần tay dương mình ai triệt thiện một phần tay chuyên đường thế các khai tầm ná đấy khu chính kỳ ấy phần tay dương tật tuôn tuôn là tí tật tuôn prạc bia vọt bí rọt để prạc bia vọt nó cứ chỉ như chiêm mà bỏ riêng dương thở tật vơ ca nghe phần pinh phía là cách hồi xong xo hồi sẵn xong nâng ở vay để dương ba tật tuôn tay cơ rõ bị khem chọc cho nào thở ấy khem chô ca tầm náy chứ tầm ná đi hở tật vơ ca cứ mình ai dương khi ông dạy thao viên mình xong nên tự tuôn phải khai nó đi phổ ca nghĩa là cái đó là dương phước vì mình xong chết tầm nào đi thì à lúc bóng phố chung chết nhưng còn là xua bóng phố chung chết một mặt tờ hay bóng phố chlai phải tử thà bóng phố khơi tuôn là ti khơi sạc ca một phía bóng phố nào đi hơi ca một chia thua ấy có là ngày bóng phố ai mình đặng bóng phố ai mình đang thắng tầm nào đi miết tuôn ti thức ấy còn tại bóng phố quát thua khơi thì có quát thua sạc ca một phía ấy
quạt chuôi bom phun sẽ khác còi bị quạt khai chia đầm nang là bom phun hai cứ ắt miền bàn chuôi ấy thì bom phun chưa làm chết đầm nang riết nó không sụp cung chia đầm tay cứ chia sách nó cầm chia dương á mà riết miền tôi là tí snow bay sầm khăn tí muối cứ riết chấm tắt tay nâng ăn làm mặt cho bạn anh chắc sầm nuối suy thắt ta và muối ăn cái lon đó đi đầm nang riết cứ riệp chăm tạ tay chấm bắp bàn chấm bắp ấy khăn hơi chấm bắp chấm ớt nữa bấm ra thoát và do chun chia ri ớt ăn là mát chấm bắp ăn là mát tam tại kê sợi xe máu nè tại dương dễ nghe sa đam bá tha tổng quy không tu là ti rư cả ấy tận nam liên á tổng quy chăm tận lướt đáy chăm tận lướt đáy tam tại kê phải học máu tam tại chân phải ca rư cả tam tại lộ hôn sai phải học máu mà chẳng số thay do tu là tí nó mà thôi ấy chỉ từ đây tu là tí mà đừng ca được tu có trời tại dương an là mắt cho bác hơi tại dương tu có trời dùng vô ca an hoạt mà nó vàng cũng rất nè chẳng số thay ta tầm nào đi đây có bông ca tầm này họ ngay kiểm soát cứ của mùi ở năng cả lõ mó đi ban an là mắt cho bác cháu này tại số thay ta cho bác cũng ồ đã ban an là mắt hơi mó đi miền bán của mà ra phải phải giàu chun phải chia phải rồi ớt phải ớt chấm cứ chấm còn tầm miền của mà ra ẩm nai ở chôn bạch ca nè chấm chia phải rồi luôn nữa tầm về tầm địa tầm đại lắm giờ khơi tầm chôn bạch ca hay những bạn cua bạc kế đấy là rùa bán sọc tôi là tí sầm khán mũi tiếc cứ tam tan thôi bình đất cái ca rồi bỏ ra tha bị bàn bỏ phun lứa sâu ta tu tí nó cứ lõ sầm khán bài xưa tha ta tầm nào đi chưa bị sạch cứ không ăn nát đi cầm muối đi tầm nào đi ai cầm bạc để đất nó để chuột bạch ca để bàn mò bị ca bọt nó trái trái rồi ta đã bàn thưa cái ca nè ở tam đan tu để tiếp kia được cách rồi bỏ ra tha bị ba rồi bỏ phôi chuột làm chuyện ở ngay đi nè ra tha bị ba khi chẳng ở chuyên thư tới chuyên chẳng ở đam tới đam thế tầm nào đi làm cam bị chia chia sẻ từ ăn nát đi cầm muối bà năn tí pram nó khăn ông ăn năn đây khăn bạn cứ chia để miên từ nào đi hát về âm sơn nát của anh khơi cái nát cam ca đã đặt non tôi cái nát bạn cứ chia đó miên heo mình tray là thả ba mà xua nhấp nhô hay chủng rồi đó là của xa đòi ball đầm bay rồi chui đó sai bằng hai chiếc rod anh cứ miên phơi anh cứ dương ban một bên tuổi tí việc cách bỏ dưỡng đây chia từ nào đi còn ta sắp ngày đi cứ ăn miên tỷ tầm nào đi cứ khai chia tháp ban dương gì của sản tí đó chia tháp ban tí mố ngay nó càng bị chia bạn cứ ăn ban bằng pin tuôn tí việc cách bọc luôn là ban pin đấy tỷ tuôn là tí sầm khăn tí bay cứ cho chùa có điện tầm nào đi cứ sầm khăn na nó sầm cung bị chia tay cứ thở để cho chùa có điện phù ri chia mình cha chăm lo chia mình cha hầm na chấm cứ dương thở để cho thể chùa có điện xua ban nhà ha xua tục lục bạn bỏ phải chia có rồi thật ta phải chịu phần ăn quạt miên pan nhà ấy quạt chua ca làm mai ấy hơi non pan nhà hà đang thằng ở đang ở pan nhà tụng làm mai bọc chịu phần ăn đang do mà đang ôi ở nhà thô rứa cả rót hà bị bạc đọc sai pan nhà hà đang chung phải chịu phần ăn bom ôn trường chết bom ôn có bom chua pan nhà chơi này nó cam phải chịu pan nhà hà chơi rót mình ở pan nhà hà bom đôi thanh niên kia pan nhà hà ở càng nghe thử pan nhà hà sọc hà bị bạc pan nhà hà ở rộng bạn hà chưa có phép luôn nữa sắp tập bạn hà thôn thôn đã bằng ôn của phòng trộm bàn tay xua ta tầm nàng đi đai ban chọc chua xua bằng ôn thế tầm nàng đi đai ban nôm vô bạn hà còn đang mở đại oi ra thay bạn đọc rồi thế ở đây là thế bằng ôn trường chiết cứ kê mình đai khoa làm bị bằng ôn trường chiết để ban bỏ cho nó đi cái khai chiết tầm nàng thế chẳng xua ta kê vô tầm nàng tôi là ti tầm ớt nắng à mà thưa ấy do mà thưa ấy bởi dương mình miếng ca từ tôi phát trâu đâu không tôi là ti là một ngày bọc luôn đó là do tôi là ti mà thưa ấy bởi vì ớt nên và chỉ vất mà nuôi dương á luôn nấu miếng làm lại không sự cùng mà tham miếng tôi là ti buộc chặt tục tham miếng cần dụ miếng làm lại mà anh chăm thì cần dụ nó làm lại phần bọc cọt nắng á cứ từ lượng bự ẩm bơ để dương bàn phơ, thật ta dương bàn phơ ẩm bơ soi chật, rứa cái dương bàn phơ ẩm bơ tôi chật. Khi ông lựa thì họ chạy sang đây chung bao cô chung chiết,
lô hôn xe nó mà bật rất bớt tôi trở thành một ngôi anh chẳng bàn lô hôn xe nó ngay á nó lưu cha ăn rạ chiếc không biết kết vô xung bay tại mặt tên dưới khơi video clip đã qua chụp chung nó thả nó cũng bùl quay trở lọ để dụ rằng trái của xa lý hay nó dụ rằng trái căn ở đây cái bài mục tranh nó không cái ăn mơ một cái ăn gì rồi thì nó nhắc cách để dụ bất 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 chẳng cứ dừng kết mưa theo thà ta lộ hôn sáng của bông đặc đoàn bất tế chúa ta rõ ấy và bố dương chỉ mê đặc đoàn á cứ thảo đặc đoàn chúa ta rõ phiếp đi chẳng ràng mà đặc đoàn đập bay tạm này đưa vay được quạt bông thua ở ngay cứ ở xe mẹp khiếp không dô thà bà chìa bà rõ cứ mặt ai tự tù cho bàn thì chẳng bọc ô chôn chết bàn cho bàn chìa bằng phi tù nà tì bọc tầm nàng riêng nó không xung cung bà chìa được tái cứ miên xa rà xung khá nà chìa bà nó khất bông thàn phiệp bật tê chu bị ban thàn phiệp ở chia phật chu ở bàn hạ xê xê những từ tu là tiền bọn nào thì cứ miết sạch sùng khăn tên hay bọn ôn mà bàn hạ ấy cứ bọn ôn ai tiện toàn tới đầm nang là bọn ôn đòi toán hay quát thở tới chuối đó sai bàn hạ là bọn ôn mà xong mà còn dù chuẩn bài tham gia đào nâng cứu sở hữu âm rích ban chênh nâu chụp bằng riêng mùi đã bàn đặt tuần ạc cam tờ lưu rộ bộp lúc khôn xài nâng tài mở đoàn hai dân khơi nục nông nút để khôn nông niêm dương chiếc bộ rốt mà mê rì càng nục nông sở hữu âm rích nâng cứ kê ban miên cao dục kết tục đạc miên cao nạc chuộp dương chư cha vì riêng dương tụ bây chìa dương mình mên chìa đam của mạng nông xã rượt ẩm rích ở đời ní kì kì thay tụi mùi bằng phốt nực nông tu nì ti này đồng nàng riêng nực nông xã rượt ẩm rích nâng chà chứng nghĩa mau gò ai dạ đông chẳng hết vinh tài mạng đông đài dương khương hà tu nì ti rực bò đồng nàng riêng nực nông bà tì cầm chìa dương nâng cư miên tu nì ti đôi khí nìa đài nực nông lệ khăn thị cạ đài đồng nàng riêng trâu tới miên tu nì ti nâng cư bàn trâu tại chỗ rùm nâu ca đăng lưu gọi được chứ chá trên mục tuổi tập trị bộ rộn bằng tay dân khơi như thamay thamay ní nóc nông ca tu lãng COVID nâng tay mà đóng khơi như trị bộ rộn tình ốc nâng cư mình đài bàn miên đồng nàng riêng na trên màu có chỗ rùm tay chung phúc ai đông vinh đài ai đông chia đồng nàng riêng bộ trị bộ rộn hơi đài luôn miền bắc phía sau nông nông bờ tây cam chiên tạm đong đài ai đong một khơi nông hàng cao bờ tây nước miền đồng nang ri kê đài bờ tây vì miền kiếp khó khai khi như dạng đường ai ai đong cha ở quân cha lúc thầy tết cùng hôn bỏ ôn chưa đông chiết quân bị cha kỳ tì sơ cả đôi ở ngoài đài à đom nhâm nhi bàn nghiệp rò lúc thầy tết cùng hôn bàn bỏ dài tầm bánh cả la dương như vậy phi đồng nang ri cứ dừng lòng bà tê cung bà ní của kia miên đầm nàng đi đây bàn bà tê cung bà ní đầm nàng đi bỏ kế cứ đầm nàng ôi bạc bạc bỏ kế riêng cho mò dầm mấy cụ ca bỏ kế chặt chạy dầm mấy cứ đầm nàng đi cái kịch phơ đầm bây chìa mà đấy cả phía bạc bỏ kế bộ khai có hóm xa máy khai có hóm của miên đầm nàng đi bỏ kế đây bạn đã tầm nàng đi hết tầm nàng ở ăn cả bỏ kì đó ở buộc đại ca đặt nó có miếng tầm nàng đi bỏ kì đó
bàn tay đầm nai thì phụ phải cá cứ cái phơ cái bậc cả lá còn chi ở yon chi tóc ta đầm bay bầm bạt hạt ta bầm bình múc ao chun lại cài đồ dương bàn khơi nhân cầm của chi dương bạch cho bọn ít cứ dương miên nặng đi chương mà rồi mà phê cứ dương khơi thả quát mình mấy chuyện đầm nang ao bị chia ria cứ đầm nang ao hôn sạch chúng ở quay để quạt phới cứ đầm bay cứ còn đại đạo bằng hang ông pi pẹt tay pẹt tôi nâng hôn sạch đã bộ hôn sạch thả giằng mấy cứ quạt trâu để cà pia quạt trâu vô à tu là ti bọc quạt nông niên đầm nang đi cà pia cứ đa sầm đầy hôn sạch tôi bay hôn sạch nâng này vậy cô thả cái bay của cái bay tạm hôn sạch hôn sạn như vậy làm thằng à tí cố tàu giờ thì cố tạm một thằng à nó dừng chạy ở đại tập đi đầm nàng đi nó xung cung thì một mùi của đại cá của bên miền đầm nàng đi bỏ đi bộ chân khiết co sập lập thì chưa bỏ rồi nó còn bên miền đầm nàng thì bỏ đi đấy chân dừng chạy ở đây đó dương như vậy ông pi đầm nàng đi không xung cung rồi chia thập tái đôi đầm nhìn nhìn bỏ lại mình kêu còn sông sông khép từ biển biển bay đôi đầm mà lại là ứng cứ thả tuần này thì mỗi cứ tuần này thì cả ni tị cảm nó miền này đầm mạch miền này thả cứ chuyện nhé bằng cả các bạn được mấy được xã đoàn ông đây đại lúc xảy tự cùng thôn bàn được là mà anh biết từ đầm nàng đi cái bằng cả mình nó ra thải ba cái đấy thì khơi thả bây giờ hàng ở chia thập tay nó cầm của chia nó ghi đào thoi cái thôi vì thua xã hội làm đấy nó cứ chia một tên mũi mình kết tài hứa xã hội làm đấy thằng kết lưu bị phục lục thì chia thập tay lưu bị phục lục đồng oh mình chẳng đồng bây giờ thì ni ở làm đấy nó ao miền miền cái hào thà sắc đa được quân miền chung thà chia bây đa thì chia thập tay nó lưu bị phục lục làm đấy tao chẳng mưa tiếng oh mình chẳng đầm nang như thế kê trâu tay riết trong chiếc bạc trong tay mà đâu mình 300 dụ rộng mình trai rừng mùi bỏ thiên như thật đấy mình chia đấy cứ cái riêng trong chất bạc tèm lòng hơi cả là chất bạc nâng ác ở mặt hơi rập thầy báo để đất non đòi cho vậy đến rất là ác được hoạt tèm lòng anh nghe hả nị tệ cám không ca bằng cả chất bạc mùi tiết nị tệ cám đấy bằng không ca ăn được mặt chất bạc mình nên đảo là chất bạc đây bằng cả lắm đó sẽ thả bán nị tệ bỏ đạo bạc cả là nị tệ bỏ đạo bạc xin là chất bạc máu cứ đầm này đấy tập trút bị nết mơ ta chất trút bị nết mơ cái mơ bị mơ tí mũi cái mơ smart đấy cho bạn nó bị miễn cái thằng ác thom nó nhập hiếp nó cho mọi nhà tiền bị miễn cá thẻ nâng smart đấy rất thom nó như thế đôi cho bạn một cái cảm kia nhớ cái hàng cho bạn ấy không thom mà tôi ăn miễn tốt cả hai chữ vấn đề có con tay à cho bạn để hôn sai ban ruột một thơ đã bị ác nó ngon không ca không quân thì như kia rưu môi không ca là quát đâu không bị say sẵn là sọc thêm chẳng cái sử lắm của nương rõ thứ này chẳng hạn cái vi ác thông nó nhiệt hiếp chẳng cho bạn chẳng chẳng cứ cái mạng rít trâu trút thì nó mơ hay trâu tay người có trâu tay bạc anh xài án tu này tí thì mùi tu này tí thì cái khá trút thì nó đôi dân bạn đăng hai cái trâu trút thì nó đôi sọc hà là thiếp nâu nâu bạch bán là bạch cảm dưới trâu trút thì nó mơ tay mà đó ta rõt nó ban ác là quá đèn rót đèn rót sập phía ban ác là mạnh hơi ban vô tàu ác là quá ban trầm trâu đại vị thế ba mình ác là quá trầm trâu thế cứ hao mà xua được cả lo nó cả nạp bạc sùng cùi chuyện nơi không tập tế tụ bày không đầm nàng gì nắng miên bẹt cả đá để chia đầm nàng đi bỏ hồn sáng kì phải chăng được như nhà nào cả đói con thế đầm nàng riêng còn nặng phạm số chiết nâu tài to su xuất xoay đã bệnh bùng bưng cả tập bệnh bọc luôn cứ to hào rất một tay mua chuẩn luôn rồi hốt đó dừng lọt to hào hôn sai nữa tiếp phần để hôn sai mình hiện một lời à cả này đang hết để thua ở hôn sai được li cái nặng phạm số thu chiết trên thua ở hôn sai đừng phụ như để chiết đừng nang bất bọc cọt bọc vào chị phụ dưỡng tao để bùng bưng cả tập cánh cứ tao có hào cái đã trút bị nứt mưa ha cả đất nón thơ ơi bồ rót chưa chẳng thơ ơi bồ rót nó gì rộn cù anh như thầu cọ hào tạm lòng rung mũi bồng phan trò sầm bạc chiết đừng có lo lo đâu có thể cảm chia để cái nắp bạc sừng cù chiết lọ phơ để bóng ồn lọ khơi đôi chia cả cặp bồng phan prey chơ cả bồng sạch cả thả lũ đầy sầm bạc tiền thơ ơi cầm hôn ai cái chun bạc bò đỏ phao phải gió cái gì bồ rót bạc bò đỏ
cầm ở sức đây phiên chiều rốt cứ tầm mang như nhớ bán có hào bê nút bóng ôn bán khơn khơn rốt một trái chỉ trơn cứ thật bạc để xa ở chỗ luôn trời rồi hốt đó hôn xa trên một càng ở ôi rốt một trái bọc luôn trời rồi hốt đó miên tê khắc rõn đại thơ lý khắc trời chìa xa nạ chìa nạ lọc lại mùi mùa anh ấy cứ thật dưỡng bán to su đã bây bụng pinh cả tạp ở cái gì đây đã bây chùm nè nên cả hạt bút tài can không có thể gọi là một tái không có thể bây giờ tái kê ạc như bài này thì thả đồng mạng đi kê miền ếch kì bù lắc đời xa kê bán pra tu nửa tì kê bán trầm trớn hơi bồ rọt kê tạm tạm mưu đáy kê miền âu tại đồng mạng đi kê tạm tạm mưu đáy bồ rọt thả bị bà lớn đất nuôi ông tử hơi mình phương bụng phương cho ta một cái tổ ba mà quay đã để đồng nàng đi bạn có hảo cái project cam liên tại mà đó chẳng bạn đồng nàng đi nơi sọc cái chuyện nữa thì sẽ xả vào làm việc để lục giải thưởng hơn bạn được làm mà cứ cái à trút về nữa cứ cái miên ít chỉ quên mình đền cứ rất hay người bán mình ai thua ấy tích đạt thế còn là bài nhà rương ở chuột plòi muối cứ bên đó cứ tha thơ đồng nàng đi nâu xã rõ ràng mấy cái có hào ở một trái để bẹp quán phim này mà đong rồi hốt mà đo tới nhỉ rồi hốt mà đo tích khoản này cắt lấy chọc đôi muối ít đi bôi đầm nang đi bỏ tía cứ cái thua ôi mình cả cái trái nâu kẻ thả chức bắt tên nông rồi bỏ bởi lý xã rõ ràng mấy nó cứ như thế hát ơi đầm nang đi nọc nông và thấy chứ thấy kinh nghiệm ít đi bôi lại án thì tìm tiếp bấy kẻ thả nông nghiêm chứa đầm nang biết đầm nang lý nữa tuần tiên cái bấy cứ đồng nàng sầm khán á đồng nàng ôi po rót đồng nàng ôi po rót đại rồng kêu đồng nàng ôi po và gió po rót đồng nàng ôi po và gió chiết chẳng nghe này thầm ấy tì na cả lai na đại po rót rồng kêu tì nông hai cứ chiết miên vắt từ miên phải chiết ở đồng nàng đi tụ bấy po rót lục ở bàn tụ đắng rư môi po rót còn miên pe và lia tàu sơ còn kê tro cả này ó cứ đầm nang rứa tao tại tao đau tôi là cái chất ở đó mua hàng cắt hết tem ơn tôi dương cỏ lon mau cái nắp bạc sùng cua chiết rót đầm nang đi cái nắp bạc sùng cua chiết vì xe cứ tham rút nhom to lắm cứ nhom thọ cứ tham miên ca rất ô dược đầy ly đời xa cầm quân đại chi côn cháu đầy chương rồi bao lục quân sai lắm cứ tham tu chuẩn bị đều dược đầy bị chuẩn rót cứ dương chất tao tại tại mà đó từ hơi dương ăn miết bị miền phải chia qua Nam một đăng dương mà hao dương đăng cứ dương chốc tao tại mà đó cứ dương thưa ông trả công phiền phiền tu bay pe nu tu bay ông trả công nông phiền mình miền phải sân phiền mà rồi kia rồi có con tai dương ban tốt nâu cái thà sạc cam mà phiền rồi bỏ chân cầm chân có bọt kia cầm chân phải cao hơn sai nữa mình ai thưa ba phải chia qua đó sao đôi phải cho bọn anh cứ chia không niệm dương chia đằng này chấm bởi dân nghĩa vì sống cung bởi chế tập tái đầm nàng lý cư miền ẩm nàng khăn á hay của tôi là tí bay nắng tư đọc khắc đầu ở hai miền này thà mấy miền này là chất bạc để dụng một ác ngọt dụng một pra nó không sống cung bởi chế tập tái cư cao trên tí đầm nhất đầm nàng lý thằng họ hết ít bằng kia ôi nhạc đầm nàng lý thằng cư miền sức không ca sầm rách bằng cao chất bạc nâng ác ngọt cho bạn chân mà ở đây bởi chế tập tái kì kinh trẻ cái kết hà đầm nang đi tầm on nó nghe cứ cao trên mao pi bởi chi bờ rạch trên nhẹ bọt nhỏ tàu chấm đầm nang đi tầm on nó càng na bạc cao chấp bạc tàu ấy mũi rư mũi ác ngỏ mặt chấp bạc na mũi trâu để kết ông pi pha bờ giỏi pi nè tì mũi pha bờ giỏi chết tì pi pha bờ giỏi bởi chi bờ rạch chấm chấp bạc trở lại nè đại viêm mình chơi to tôi nâng pha bờ giỏi bởi chi bờ rạch đại viêm bạc quang từ nước Paul rồi rồi chết cứ đầm nàng đi mình ăn mà tế đầm nàng đi mình bỏng cả tế đôi cho hỏi cái từ tại ôi đầm lại cái ôi ông nãy từ đầm nàng như vậy này vụ kia đầm nàng ôi chỉ bọt không nông nghiệp ông nãy cho bọt chỉ bọt cả tia Paul bây giờ chỉ bọt họ mà kia cái trút về nước miền Nam ấy đầm nàng đi mình ai từ bọt ông bơ bọt luôn vì vụ ở bán phương là cái cá như rọt ba ăn vót chết đấy nhỉ cứ chắc là đầm nang đi miên à cả thà ếch đi chụp phim hơi đầm nang đi miên cả học thà ở chăn tiên sức lấy phim cướp phòng nông ca trút từ đất mưa ở rọt thà bị bạc để ăn vót cho bạc để lốp từ lưới cho bạc để khuôn bàn tù
tu tu squal ban anumat nok knong rot saphi hai keu damnae keu damrang tis tae mdon ru muoy dat vinay tae mdon doy chom som neuk atia ho thmey thmey nou sahak rot amrik mien pathean rot mneak dae kot piak puan nang ka biet bien satrey phet keu damnang ri ke ke kok chok kok laeng keu tha tuh bay pe nang keu tha rot chom tam am rue nang meu na tuh bay rot mien rot thavi ba khnia ke nang miền chết thật na cái đây ăn chết thật na cái đây chọn cà phê sạch hà bán nắng đại chi bị tệ còn đại bạc nắng cứ ăn bán này tao hốt đó chọn khỏi đi nhưng khơi thà bầm nang rồi mà nè nó cũng quạt bán lìa lìa gì nhưng thứ nhất cứ khơi khơi online cái đó bao bầm nang đi không perform thì chưa thực tại cứ khăng chắc này nè cái tan tan cái trút về nước cao na này anh thuê ở quay ăn online nè ai miên ăn ở nai prod bắt nè ai miên ai nè ai mà ai từ thưa ở vậy bán tam chất ở đồng lúc cho bạn tam chất ăn nè ai miên tu nè ti đôi hôn sải nó miên tu nè ti từ vô của bôn kia hay sầm lấp của bôn kia chẳng hay miên phọ tàng chào chào đôi cạnh đấy vì sập pìa cà những cứ bốn đầu sống đấy cứ ta chọt cúc hôn sải vào đó ngay và hay chưa chọt cúc nó xuống miền ngay trên không anh dương thầu thì dây ôi chứ bắt ít thì pua tầm nắng như nâu sùng cung bị chia tập tay kia như miền sạt sông hàng chẳng đôi đài dương bỏ coi rồi với nè đôi sập ngay đi và tây cam bị chia sập ngay từ tha pua rót ai cao mình sẽ bỏ một chân ai cao ở sườn thâm miền tây bưng y tơ là sọ bị pua tầm nắng đi dương bưng tơ lơ thay bao rót thay bao vì ác sao mà thì hàng rót thay bao vì khô khêu hàng bình say đập non đòi hôn sai nâng bắt đầm mang đi đại chiết đầm mang ở dưới bọt cứ ọt bát bằng bình ấy đồng ọt bình chân hay khơi hôn sai nâng sọt ngay quạt bằng plan tam chất rồi quạt bằng plan hay quạt nguyên bình ná chui cả thì quạt cứ đầm mang đi đại kì dây thái kì nâng cứ chỉ riêng quạm trô riêng bọt nào ọt để khía kì đồng ọt kì thang chân hay hôn sai nâng chân sầm lạc hôn sai nâng chân bằng plan bố rọt từ bì bà tích hay khía vi tình yêu nâng cứ tha thơ bạc như ruột đôi sắc thiết đê bình bình tổng ốc khuyên khơi đầm nàng đi nà trên ăn bà cũng mình khơi nhắc người vô bài nà trên ăn bà cũng bà hơi cả nạc bạc sống cổ chiên nâu không sọc sọc hàn là phía bạch cho bọn ấy cứ đầm nàng đi cả nạc bạc sống cổ chiên chất bạc chiên nâu cục đồng bọn đè rồn cục đồng bọn đè trụ bảnh hà cứ dưng chọc chua chiên nít cứ tha miệt đầm nàng đi cả nạc bạc sống cổ chiên mà nẹ nà không chẳng nào hà sập hẻm này không nộp tiền thì nhóm không nên bớt sập hẻm này cứ thay dương mình đại nâu nâu tận đấy tụt bay chui mình bán quanh tai bên chứ cô dương tốt mình ở chuẩn bài ca thôi ấy đạt đôi sập ngay thôi nhé chuẩn nuôi bộ tam chuẩn nuôi xã hội ở cái đây xã khu mở ở cái đây để kịp chui không sập hẻm là ca không biết kịp chui rót rót liên đó là người rót rót liên đó là phần giờ mưa ca chơi to nên ca mưa thì chỉ bảo là cứ ăn to là sập ở lâu hôm sáng chỉ xét lên này đời xa bởi tới cảm chí ấp miên tầm nàng đi bất tập gọt bỏ chứ bỏ lọt miên tế tầm nàng đi khlaing khlaing tầm nàng đi sọt ngay như rồi bỏ bởi tới cảm chí mà rồi mà phê pram rùm rồi bỏ khả nạp pram chí chún cứ chiếc tầm nàng đi khlaing khlaing của bụi nâng còn chiếc tầm nàng đi đầm bay bắt băng nâu cả hạ tha tầm vơ phêm say rồi bỏ hôn sáng bụi tầm nàng đi tìm mà phê phê ông nai hun sen thơ đảm bị bất bằng phiệp khô khơm ông bơ bọc rưỡi rồi bỏ hun sen chẳng dương khơi tha và tây cam chi bờ cao ra dương ruột nâu nông sạch hàng này cả đây khoát đồng nai thì tôi bắt cho bọn đi nhá cứ và tây dương nâng ở lìa giai phủ hun sen qua chọn lũ và tây chọn bọc phải và tây bạn mấy cô bạn ấy miền pina từ cà phê chọn sầm lấp để chia cơ mấy khmer bên nào cà phê mới sập hàng thêm covid cổ phong tại cả làng chứ cứ lâu tiền miền cà phăn dọc đây để chia cơ rót đừng thay lâu tì còng cung bình cứ miền cà tôm chủng rất dọc đây để chia cơ rót chẳng miền này tham ăn hôn sáng ắt khó to cả sợ ảnh covid ở quay để hôn sáng sẽ tinh cam chú hôn sáng sẽ vắt sang vậy còn chỉ lọt lại là bị bùng vãi sập hàng cả nâng bóng vai cơ thả ông bơ khô khâu ông bơ ác xa mà đập hiếp bọc luôn tươi đồ bánh cư khuôn nâu thầy bọn to pra ông này bọn đại ca đòi miên nhẹ đồng nào riêng mở phê mở rồi mở phê thèm chuyên nhẹ bắt bán nâu ông bơ đại ca
đại bằng hai thập luôn chia bờ tây phân chia thập tây chia bờ tây ăn quả chấm bát chia bờ tây đại miền đầm nắng đi trầm đầu tam bớt đầm nắng đi thằng óc đại cầm bông đại thơ ca chỉ muốn hôn sáng cứ kia đầm nắng đi mồ đầm nắng đi tọt tả đại mình ai thua là bởi bằng óc cứ hôn sáng sài ôi chui chui hôn sáng sài ôi chấm chấm chẳng ắt miền này ấy đầm óc đầm nắng đi sọc mai mà rồi mà phơi phèo nó cứ đầm nắng đi nó ngọt bát là hơi chẳng miên tài tâm năng đi trở bọc nạ phá xuống của chiếc tụ bây dương sọc ngay nè trở bàn kì mì rợt tế chênh kháu sọc đời bần đầy dương nơi tài prà nơi cái thái bố rọt ở toàn bọc bằng dương cháu thì sọc ngay nè bố rọt nơi tài tổ tu sọ dương tha chia tâm năng đi bọc quả chẳng dương chliệt dương bán chui bố rọt tìm mua dương chui tam để giả cả tha ở thoa mà tiến ở bây đầy dương chênh rồi ngay từ chi chưa một số bạn chưa cùng nứt muối đại dương thương nhà nào ôi bọn những rock plau đã bị đập đổ chuẩn bài cả bạn TP cứ dương nói thể thương đập non đòi lục thiên sơn gì cứ thương bạn khắc này được sập ngay khi mình ao những chui chui thì chưa bọn hôm nay đòi trăng trăng cứ cả lúc như là cả bọn những đã đập non đòi lục thiên sơn gì nó cứ thà bạn rock mượn đồ lá nó cứ chơi dương bạn phải chung đã ao bởi chưa bọn đại rồng luôn để sạc covid sạc miền sao lưng mà cắt một sên là hô to dương bằng to lên kia chui bị chia bọt hôm nay bốn là ọt hôm nay để đâu bởi thì thấy cũng buông tay luôn cứ đời sao cho hai là thì khui bọn ôn chưa luôn chia bán thử nha chia riêng rồi thì hai tạm bằng tùm bộ Facebook luôn bởi thiên xong thì dương tay để khui tì chân cây bàn tay vì chỉ cái vì cả để dương thả dương ọt bằng tích bộ rốt để chia mà chắc nào để bán tốt chất xong không luôn phụ dương nụm mà đòn là lại chúng bạn đã xong mọi bảo ôn chuẩn bị kiện luôn khi dương tàu tại bậc cao protein ở khai từ chia protein từ chia từ tại bất bạc cọt bên lu hai bảo ôn đồng miên đồng nang bất bạc cọt đồng nang bất bạc cọt nâng bổn pin cả tạp bạc tay bất bạc cọt bên lu bảo ôn đồng bàn sức luyện miên chỉ vật bất bạc cọt đối sức xuyên luyện miên chỉ vật sọt ngay để hôn sai có bung tài sai cứ mình bất bạc cọt để cứ chia sức luyện miên chỉ vật khai khai tạm bất chỉ vứt bởi chìa bỏ rọt nhưng sắp thái nhìn còn tại chìa chấm nát măng nơi ca ca bì ở mái bắt ca rồi bỏ chung có bắt chìa hôn xa em tại bản năng chẳng bản hạt thì ông xong trong kháu thì đã xong ông biểu yêu bỏ ôn chung được chìa trao tế ruông khí chìa mùi nâng khả nạc bạc xung cổ chết thơ giảm nà đô chung bắt ca hôn xa em ở bàn đã bây co sang và tế chìa là người ôi miên phiếp chưa nươn miên sở lấy phiếp bất bạc đôi đại cái nắp bạc sông cung kia bằng miên quạt miên đầu và thấy cảm chưa có lòng mà bạc sông học được cha sông ở con ai đâm đại bàn bộ sai chẳng bạc bài tiện tung tân nâng cả tập cạnh tuần ti đồng nàng ri nước nông ở bờ tây cam chi nâng đại là quạt để tham miền tuần ti bên tai mình dục tuần ti mọc bầm prà mọc prà bầm ping nâu cà đồng rau cà bắp chi phù ruột nhưng khi anh thà nước nông ai đâm so chẳng đến bàn lự lang thà nước nông đồng nàng ri mà rồi mà phê phàm rụt nâng cứ sất tài đồng nàng ri đại thưa cà bầm ra ta ơi រដ្ឋាភិបាលអសមត្ថភាពដោយរបបលោកហ៊ុនសែននឹងតែម្ដងចំពោះអំអាយដំងឹមញែងវិញយើងឃើញថានៅក្នុងការលើកឡើងរបស់អាយដំសចន្ទដេតយើងឃើញមានទាំងភស្តុតាងជាក់ស្ដែងទៀតនៅក្នុងនោះដែរជាពលរដ្ឋនៅតែមិនទាន់មានការទទួលបានដំណោះស្រាយដូចជាឧទាហរណ៍នៅក្នុងថ្មីថ្មីនេះយើងឃើញនៅក្នុងខេត្តស្ទឹងត្រែងមានការរុះរើផ្ទះហើយធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋនៅឃុំស្រែកកូចាស់ហ្នឹងគឺដែលមានការរងប៉ះពាល់យ៉ាងខ្លាំង đối xa tập đi ca sang song cùng rung và rỉa kỳ sinh đi nâng hơi thưa ôi miên rút hiếp sạc ngào trên lúc tiết cư mình bàn rút rớp tiết cư dốc rô na đà nên nó cứ cắt tèm đón cắt tiết và chiêu bụi nâng ôi bình đại tức tèm đón hay miên đọc nó sai ở vậy chẳng ôm mít chìa rút hiếp đà nâng niêm dương chìa chiếp xét cư khang nhẹ bụi chìa thập tay đọc nàng nên nó cứ miên ca chư chắc đòi khơi nâu ca rung tục rồi bọc chìa bụi nâng chìa bình to bình tuột nó không nó đai miên ca lực lăng rồi bọc nhẹ bụi chạy kết tế đà lực lăng ca tiệt tung cho nâng đầm nàng riết đầm bay nè đầm nàng riết đại châu lưu bị chia thập tài nâng cứ quạt miên cả ta rất tầm khăn nó không nút cứ
bà sân chị nó không chua này mẹ căn cặp ông lại nâng mình ban bó sai và nhà ha chạy sai đôi chị nó không cả này để dừng lực làng như thế để là chịu vượt vùng tục về tình yêu thằng ở nâng hơi rủng lộp bổng phiên cục sắp cục hiệp nâng cứ nẹ đồng nai đi thằng ở nâng cứ miên sức tiên dục cho bạp cứ miên sức cứ tùm lẹ nâu nẹ để căn ông lại nâng chịu phúc như đôi chị để lúc con sàn cùng phương cục đọc ạp một ngày nâng chung phút lộp ngâm nhé mình vô dạng đôi mình đáy nó không ca lực làng rộng bỏ nẹ sao chiều đã bàn lực làng tha tu này tui được bỏ đồng nàng đấy nó cứ miên ổng lại không bỏng phót đôi xa tại chắc bỏng bỏng cả hai nâng mình bàn ăn vót có đôi chì dục mọc bỏng rào bỏ chìa bỏ rốt hay đồng nàng đấy thông ổn nó cứ miên sức không ca tiên tùm lẹ chào nâu nẹ để đọc đắp ổng lại nẹ lộng lại ca nâng tay mà đoàn chả ta lục vô dòng mệt này chả phẩm này nâng chả ờ con bà chứ ca phất ở vay đại nhà chạy tế lượng lắng cứ quạt cho từ lơ mù là thang chứ bạn còn tại bong phố chung chiến ở vay được theo một diện vi mù là thang chứ bạn chủ nghiệp chung bong phố chung chiến này cứ bạn sầm ra bầm ra pha phải giàu thôi mà đủ việc thang chứ bạn nó cứ chịu bắt được thang để bầm ra pha phải giàu chưa có rồi mẹ đôi ở vay đài lô hôn xe nâng mình trai bọc qua sốt biệt hạch chứ bạp bà ta chứ bạp nó sọc khmer chứ bạp xin bùm ra oi ẩm nai chứ bọc chân bạc ca hay phước bạp bạc chứ bạp bạc nâng cư mẹ chứ bạp sơ chả rá tê nâng cư dương dê xuống xe đạm bạc hạch chứ bạp chào thì hình chấm đầm nàng riêng nó cứ miên ẩm nai miên sứt miên bọc bạc sứt nâng cư khu hà thẳng nạc tôi được tí nó cứ khu hà chứng kê mà ọc nó không sử dụng và chia được tài bố hạt ấy bọn bố chung chết riêng rõ pram chân năm bọn bố thảo bọc cháu chơi rất đầm nàng là bọc luôn đầm nàng riêng hay là hai đầm nàng riêng hai đầm nàng riêng đại bọn bố chơi rất năng cứ chỉ nét tâu bọc cháu và cát rạc tha bị ba anh chắc là rạc tha bị ba là cát lang mà nó cứ cát lang đòi xa đầm nàng riêng tê bờ rạc tha bị ba lắm cát đòi xa đầm nàng riêng tầm nàng đi và cắt chữa miễn sức bóp và sức đầm bay bóp cho nó tầm lẹ ơi có tha rủng liên ra tha bà ban đôi kìa anh áp bao dương dây em phí chấp mắt nó không nông sửng cung chia được tay khi ông cả nàng hình mát xong thấy tốt cứ khi ông ọt dây em phí chấp mắt nó bởi tế càng bởi chia đẹp và cắt là ông đòi chân tự trở đất đã có phong đăng đoàn tế sắp ngày đây bà hình chắc dương thấu nhẹ thà bố nó không công chế được tay miền tầm nàng riêng nó không cả nạn bạc đặt nòm ra tha bị bán hay nước tầm nàng riêng nó không cả nạn bạc bạc chèm nhưng vậy ta ở phía xa sầm mái như thà cả nàng tầm nàng riêng không có cả nạn bạc chèm chấm mẹ thà ô miền đây tầm nàng riêng nó không cả nạn bạc đặt nòm ra tha bị bán bản miền sứt miền nay thứ ấy sẽ chặt đôi nâu Campuchia đi tầm nàng rìa cứ miết sứt nâng bốc và sứt đôi cái này bố chia tầm nàng rìa đôi cái này tại nâu Campuchia ở đây tầm nàng rìa đôi cái này thẳng nặng tôi là ti đôi cái này ta sứt bốc và sứt mà đôi cái này đi bọn con ai mơ clip video môi nâng bê đặt nhóm làng phơ bọn ăn ra cung nước nông rõ sắp hìa đẹp tôn nâng hướng áp hay ai cái sức bọn tình nàng đi để khi video nó sai nước nông phê cho bọn lục thiên xong gì đấy cứ sạch tỏa cứ bọn phôn ai mơ khi video nâng ai dô lúc bài này à vay đài xâm tách hay xâm rừng đại chế bật thiên bọn sắp hìa chlói to chấm phúc bọn ăn ra cung bọc nhóm cài ca tức một để quạt xoay tốt cứ bỏ hôn ai dồn bàn thật ta miền ở vầy nào bị khói thằng bơ rồi có sẽ cam một phía phụng lộn biến tờ lơ sứt một phần sứt bọt nào đi lần cứ bỏ cọt trường miền nào Campuchia cứ đời xa như vậy mà tại khói tha chấp bạc nào Campuchia cứ viên mình ai ăn quạt bàn ăn quạt mình bàn của với miền ẩm này một cột là việc trút nó lơ chứ mạc tăng tật thiệt chắc khi ông tật lọc mà dây em phi tầm nàng riêng nó không bạn đặt nó thả bác nâng bạn đặt chàng
cứ mẹ sứt nó bọc sứt được kia mẹ tháo sứt bọc sứt có kia chẳng bỏ sân chia tầm ná đi không bạn chán cứ thấu sứt cám à bố bóng ô chôn chết dương dưới em biết cả nạc bạn để dụng bài ấy cứ dương chú bút ở đất nông bật tệ chẳng to tới dương sứt cám bằng ai tự tuôn bàn ca quan trọng bị chia bỏ ra đưa mấy bọn phố chôn chết khơi tầm ná đi bọc cả nạc bạn dương chết thua sức cao thiệp ở khăn ông ở nạ tí prám cứ tầm ná đi hai sức phẩm cả ấy hai sức phẩm nè mò bì cả nạ tăng sức chiến cứ dương cam tầm ổ bố dương tâm chất mạch ha cứ dương chức quốc tâu đập nôm ra thạp của bao nó khăn ông ở nạ tí của mùi chấm cứ tầm ná đi thấu sức cam à sức cam cứ bà đi ra bọn phố chôn chết nó không sức công chế được tay sầm lên phải chăng cứ chưa sầm lên để miên ác để phiệp mấy đôi nó cam phải chia nẹt na đây phải chăng hôn sai nẹt na đây ở phải chăng ở nhà thô cái cháu thắng cái phụ tiêm chứ không được tiêm cao chứ bạc ấy na ô việc việc mình ai cả tôi dục bản bỏ bỏ trường thiện nấu cả tê phải chia tay sầm lên phải chăng cứ miếng phiếp chăm bánh em miếng sẵn sẵn khán à bố hẹt ấy nét đất nôm rất tha bị bé mình ai mơ khơi nó cũng khó rồi bọc luôn bán ấy bố ca na bọn bố trường chiến tầm nang riêng cái đấy tầm nang rất tha bị ba cái đấy anh ấy khi ông dễ không lâu xoay trở đất á cứ kê oi đầm lấy tờ lơ cuốn đầm lấy để cất dụ cứ kê chỗ ca đầm lấy kê thở tạ ôi đừng lấy từ lực cút đừng lấy để cất ruột khi mình ai cũng vừa quay để kho ba này chẳng hơi mang thì ôi đừng lấy từ lứa xử lý của chàng bố mình tay đắp non ra tham bị bẻ để ăn được quát với tập rót mặt ca ca nghe bẩm ra chia rót chút ca mình ai mơ khơi cầm hồ bọc luôn này vẫn tay đầm nàng riêng ừ có sự ca một chân nó không bạn chán để dương thì đã mơ cứ dương ai mơ khơi ông pi quân bị bắt rồi có cầm hồ đại cổ phong đại kinh cổ phong ta bẩm ra với chiêu đoạn anh chẳng hỏi cái nào cái mưa khơi cứ cái tàu thẻ cái tàu lướt là raise up đập bay thẻ từ anh nhà thô đừng tay thay bá ở đâu thay đã ai thua đi khó hỏi anh chẳng đã thở được cái sầm lúa cứ cái thở được cái tạm khó bị cam bị chia cam bị chia hoàng ấy nét đã đi con ra tham bao cứ chạm đã cô bài nét đã nhớ cũng nét chưa có tuốt sẵn nặng tôi bị ra thay bao cứ chạm đã cốt rồi có sầm lặng kia cho tạm đó à nó cứ chia xa rồi chết để chuẩn lại càng khi ông biết là tia họ mua chụp đẹp chun bỏ quần trường chiến nó bật tia ô xử lý môn về được khi ông mau khi luôn mau thế mền không về đi thế cứ và hai chị đọc cho nào mấy miền cho nào mùi đúng nó bật tia ô xử lý khoát tật rồi sao liên tật đọc liên tật khoát tật sao phát thức sát tầm nàng đi mau bị bắt bạch chẳng xin là tao ra thai của bạn ổ xử lý ôi phải bằng cách mà xin phải lật tất bài chứ ngại còn vần bùm lại cứ tất bài ôi mà thức sát đồng bây ở chiếc bạch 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 anh cứ chứ xin là chân phí tầm nàng đi rồi bọc cả nạc bạch bạch chẳng xin là tao của đời xa bà tê phô khoa tất chắc chiếc bạch thạc đôi chỉ miễn ca quan trọ sầm khán á, cứ sầm khán ca quan tro bị bị chia prot bộ chia prot chia mình chặt nó chia mình chặt này, chẳng grab tham ba lô xử lý á, cả nãy bạn đang nói tham ba ban sầm rai, và cao mà xin thật lớn thật prai những oi tơi thì thật sạp bỏ bộ trường biết đang chừng này lôi ở vùng nào đấy, chiêm pi pon liên là làng, chiêm pi pon liên là làng, kể thưa tam sầm na bỏ tầm nào đi phải chẳng bất tài tăng bị thua ban mò hơi đỏ lâu mà sinh nắng hoặc bạn trả bình lệ như thứ ba này là tăng bị đau máu miệt liền bỏ bố sổ bố tật với nhọt quả tiệt chẳng mà sinh phải lật thái tục trâu chẳng kê kê thua tam được về đời học vay được kê thua tam sổ na ở bậc bạn trang hỏi bài chỉ là tập pha mà ban đòi trên bị giói kê phải chia bỏ thả khả năng kê chừng này lôi chia thải ca chia nữa mà phần lực nó cứ ta xâm lạc vào khoảng trang chẳng chưa có cái chết về đầm lấy ạ thấy nhé nó cứ mềm tao toàn là cái thơ tam luôn bạn hào thằng kê nhẹ con trò luôn ấy mẹ nhẹ và trắng có cái chưa cần chọn nhẹ slo bằng trắng
ông bị phiền quá khát không ca cục cung đặt non rồi bỏ nhà thôi rồi bỏ ra thải bảo lô con sáng đời xa quan chia mà lúc ảo chia hai miền xa rồi chia tích trật bị cầm nào chăm tu bay chia phép quạt ôi thôi là o mấy cầm quạt tập thôi tàn đà bỏ bố cho làm chia khi ông lọt chia tầm nào đi bế là khi ông tập trung đoạt thì khi ông bế là khi ông la bước bắt ăn ra cũng mẹn của anh đàn dưới mơ tao cái chọc camera đi cứ khi ông để dưới khi ông mơ tao tầm nàng đi tầm ọt hôn sai nó bởi dương dưới phép quạt ở cái đó là lo quá sạp đi quạt tiên tu sạp quạt mà chỉ cần mơ Facebook thôi là mà đắng anh chàng xuống thật đắt non bà tên mày anh chàng mặt sở rộng máu Campuchia dương ạp hoa bởi bởi chia bó rõt không ai cứ ạp hoa trường kia khi nhóm không nên ở quay ở khu vực ca chư chạp đi dương khơi bởi chia bó rõt rõ cổ đòi ca co sang tổng nộp về riêng kỳ sản lý nè bật chạy cực tế còn đâm tay thả ca co sáng vì mẹ thoát mạng phó là tại nhà thô ớt dưới tục đặt đọc sky bánh hà bỏ phố cho đồng chiếc ca na vừng dưới cơ rô khơi bánh hà nè mê đặt nôn kê thở rô vì thi đầm bệnh đọc sky bánh hà chỉ bị xét bánh hà được bánh phó đâm lúc bánh hà được bánh phó đâm chiếc rồi tại nhà thô đặt nôn đời lộ hôn sáng đâm thả miên bánh hà hơi tại ở rồi thì đồng bệnh đọc bằng hàng chủ nghĩa của đi hãy tiết để tâm cắt giờ so và đã tập trào lắng nghe lịch tự rộp xa mời ớt đọc bằng hàng chủ quả tế là nâng thức tầm lây nơi chiếc của đoàn cảm chiến đập nọ được chuẩn bài ca cứ dư khờ nhé nhóm khăn ông niềm khăn ông phim chân chiến không ai đôi bọc của điều chiến tầm ọc địa đại từ nó cần phải chia khơi cho ca chữ chạp đời xa khơi ca chữ chạp đang hơi bạn dương chỉ nhận sản lãnh chiết bờ loạn cho luôn không cho nào to su đập bay sông cua và tê chiết dương ở ruồi pi cần đạp đại cho đại cả ở khi ông biết chấm nưa nó không tha dương ai phở bàn ôi chiết chiết là bao dương ở đây bao phố chôn chiết dương gì em pi ca bắt bong thật đây dương gì em pi ca bắt bong thật chiết thong chiết dương gì em pi ca bắt bong ra dương gì em pi phải chiết bờ loạn bắt đây thì cái mà đồng lô bằng pin đây thì tiết sử dụng bài xa chúng ta bác qua cứ dương chư chạp này dương chư chạp rồi bị ở bay mà để dây mà thay ở xong những ca chư chạp bác dương những viên mạng bàn anh chẳng hơi bàn bác ôn khơ nha anh ta nó có đọc bên để dương ca nằm này chứ nằm nào đến cứ dương chọc cực cho là họ chưa bị xét cả lại những viên mạng đọc đây thì nó cứ dương tập đo tí tăng cái nát cam ca tim mũi đập loang đôi đom đi chạy yếm cứ đa cục khai cục cả lại bom của trường chiến để từ tua rong cứ hướng nơi chăm cho bạn thay dương prang prai ở là tập thiết bao dương đồng bay chui đọc sai bằng hà đồng bỏ bom ổn còn tai tim của họ kê đồng lý cái nát bạn dương kê đồng lý cái plan yo asana bao dương tưởng ở đây đồng nam ở chăn đẹp chưa bao giờ cứ cái plan yo tưởng ở hơi cái phần to đồng lô kế bản to thưa ba phải chia phần kế bản to bổn plan chia kế bản to lũ chia kế bản to sản lập chia dương to từ tiền trong bom ôn trường chia dương chư chấp trong óc này tay dương thoáng tu ca chư chấp đó nghe mà đọc về này cứ bởi dương mình cũng not limit trừ cái dương mình cũng not cái p phải lia sam sao nga mũi đầm bay mình chấp ca chư chấp bao dương ca chư chấp bao dương nó bản to từ đó cuốn cha chúng nó cầu bao dương của dương khơi thao ở ngày như nông cam phải chia bởi nó tập phần đau ở hôn sai nông non phải tin phải chia phần loạn cứ khơi phải chuộc ca làm bạn chuộc ca chơi chạp chia dương cứ phải chôm nông sự gây sập cố bê liệt thằng ở của hôn sai cứ chia đúng ạ à, chỉ hai miền xa chia tôi trở lại pi cẩm nào trong mình đâu cứ mình ai cai và không biên à vay đây hao thắt xoay trở lại đâu không bẻ đô đâu không cuộc mà lúc con sáng không biết to để sống chăm và chia bỏ đoạn để ruột cao ca đặt non bọc cho được trở lại xuống ta dương tù ba cái đây sắp tế bọn ôn kết mơ kê bà cao chứ bạp chả nè và kê riêng chăm bà cao chứ bạp nào chứ bạp cho rõt sử phí hay ai rõt sử phí đài dương hạ thà rõt sử phí tình bồn nâng ăn ở mặt chứ bạp kê chấp bằng ngõ năng mệt bậc cao máu năng bay cao biếng máu phải do chiêm bồ tát chấp bằng ngõ năng cứ bậc cao máu
đầm bay kiếp sủng cốt thơ ba bà chiên bó rốt ô tí hoa ra chắc thân em vã sang chân đã có chứ cả tắc bà cách em chăng vấn miên tà mũi thế nó lời phục lô bát miệt và tên là có cái ạ đã chứ cả tắc bà cách của nó về bạc quân tà lơ sức một quân mà nguồn thôi chăng bờ sở rộng mò tha nó càng bị chia đà rạp nà nâu miên hôn sai nó không còn lại bà chiên bó rốt cứ ọt ai miền cái đây sóc bàn nên miền tài cản sư chắc to từ tiền này chắc đầm bay phải chọc đầm bay phải chụp cản sư chắc của mọi việc cao lao to tiết chấm rớt miền là mũi cứ dương thở cả ruộng khnì đầm bay đọt chân phải ca trên biển này cái bị xét ôn ôn điệu chân cứ thở cả chỗ ruộng đầm bay à nà cốt dương đầm bay à nà cốt tê khít dương à nà cốt côn trai còn coi bỏ dương bà chà ốc con ai đầm ngâm nhiên để bàn bộ sài dạng của bác bài tiện tùng tần nâng vật thiên bọt đại dương thư cách bị phía xa ní hay để xa bê lìa dương đào tì bình chạp miên cầm nát chạ môn nâng bình chạp khi nhóm xôm chùm riêng tất đo lại cái đòm so chẳng đê tờ miên ảnh xác cả đôi chìa bị bích ở vầy tế tầm rạp răm phía tất đo bông bông bị chìa bố ruột nước nông sọc cả đôi chìa cầm bông tay tạm ăn tu sân à nước nông ta lại tùa rồi bỏ dương tèm nông chạ xôm cổ rộng chương ai dạ đòm ចូលក្រោយខ្ញុំគ្រាន់សូមបញ្ជាក់ពលរដ្ឋថាកម្ពុជាឡើងមានរដ្ឋសភាហើយឡើងមានតំណាងនេះហើយបច្ចុប្បន្ននេះគឺយើងឈប់ហៅថាជារដ្ឋសភាទៀតយើងហៅថាជាមន្ត្រីតំណាងឲ្យទួលកសាន្តគឺមន្ត្រីរដ្ឋសភាអត់ហើយគឺហ៊ុនសែនកែលែងជាមន្ត្រីរដ្ឋសភាជាតំណាងនេះហើយគឺជាកន្លែងតំណាងឲ្យហ៊ុនសែនអញ្ចឹង មានតែពលរដ្ឋយើងទាំងអស់គ្នាទេដែលយើងត្រូវតែរួមគ្នាជាមួយគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិហើយគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិបានត្រៀមលក្ខណៈហើយយើងនឹងធ្វើចលនាថ្មីមួយទៀតគឺយើងនឹងបង្កើតឲ្យមានគេថារដ្ឋថៃបាលបង្រួមបង្រួមជាតិនឹងហើយរដ្ឋថៃបាលបង្រួមជាតិថ្មីនឹងហើយគឺយើងត្រូវរៀបចំស្រុកយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យស្រុកយើងមានតំណាងរាស្ត្រប្រកប អត់ឲ្យមានតំណាងសក់ថ្ងៃគឺថាយើងមានតែតំណាងហ៊ុនសែនគឺយើងមានតែកថាតំណាងទួលកសាំងយើងអត់មានតំណាងនេះទៀតទេគឺអត់មានតំណាងឲ្យផលប្រយោជន៍យើងទេអញ្ចឹងសូមឲ្យបងប្អូនជំនុំជាតិទាំងអស់កុំអស់សង្ឃឹមត្រូវតែមានជំនឿថាពួកយើងទាំងអស់ដែលដឹកនាំដោយលោកព្រះសំស៊ីនៅខាងស្រុកនេះយើងនឹងខិតខំធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីស្រោចស្រង់ស្ថានភាពការ នៅប្រតិកម្មជាយើងអត់បានល្អប្រសើរឡើងវិញសូមអរគុណច្រើនសូមអរគុណចាសសូមអរគុណឯកឧត្តមទាំងពីរដែលបានចូលរួមនៅក្នុងវេទិកាសំឡេងសង្គ្រោះជាតិចាសដោយសារពេលវេលាយើងមានកំណត់ចាសខ្ញុំសូមជម្រាបលាតែប៉ុណ្ណេះសិនហើយជួបគ្នានៅពេលក្រោយទៀតចា